Heddiw fi dod ma I wneud Ioga Chwerthin. Dydw I ddim yn wneud yoga o blaen. Fi yn wneud tyma bach o chwerthin, ond dydw I ddim yn wneud Ioga Chwerthin. Ydych chi wedi clywed yn iawn? Ioga Chwerthin sydd ar y fwydlen heddi. Pam ti'n wneud Ioga Chwerthin? Mae'n rhyddhau yn dolphins. Chi'n gwneud chwerthin am 10 I 15 munud I deimlo'r manteision iechyd. Mae gwestai arbennig yn ymuno â Scott heddi. Y ferch sydd â gwen fel gat ac yn hanner ffordd I chwerthin cyn dechrau. Hi, Scott. Mae'n lyflu cyfarfod ti. A fi. Diolch am dod heddi. Croeso. Reit. Ydych chi'n wneud Ioga Chwerthin o blaen? Dwi erioed wedi clywed am Ioga Chwerthin. Wel, Ond dwi'n licio laff. Reit, dyna ma ne. Os ydy hi'n gynnes yna, mi ai. Mae dwy ymlaen. Na fo, lyflu. Dwi wedi dechrau chwerthin yn barod. Helo! Helo! Fi Scott a Nia. Haia! Haia! Sut ydych chi pawb? Iawn. Right. A nadal mewn, Gwenny. Pwrpas y gweithgareddau yw I wneud i'r grŵp deimlo'n gyffyrddus yng nghwmni ei gilydd ac I ysgogi'r chwerthin I ddatblygu. Ac yn amlwg mae hynny'n gweithio. Awr I fynd. Mae pawb yn gwbl gyfforddus erbyn hyn. Da chi'n dod beiriant chwerthin. Ddim yn gwybod? Na, mae o adre. Dwi'n edrych. Do. Peiriant chwerthin dychmygol? Dwi ddim yn credu bod angen un. Be sy'n degwydd? Wedi'r holl gynnwrf, mae eisiau hoi fach tu ar diwedd. Yn athlu mewn, yn allan, yn ddyfn. Hwna mor neis. Sut ti'n teimlo rwan? Dwi'n teimlo yn... Wel, dyn nhw ddim... Llawn egni? Wel, y lot mwy energy nawr. Ie. Fel cerdded mewn. Ie, a fi. Ond egni, ond hefyd fel diymlacio. Ie. Ie, fel dim stress. Na. Sgwyddo fi. Dwi. Just teimlo. Ie. Dwi just yn teimlo'n hapus. Dydw I ddim yn wneud yoga o blaen, ond dwi'n meddwl mae Ioga Chwerthin yn ffordd ymlaen. Definite y ffordd ymlaen. Sht.